Igor Jankę, dzień dobry. To jest Układ Otwarty, niezależny program o Polsce i świecie. Dziś o tym, czy Polska jest potrzebna Stanom Zjednoczonym. Wiele mówimy o tym, jak Ameryka jest ważna dla Polski, ale czy Polska jest ważna dla Ameryki? Czy Amerykanie w ogóle zauważają nasz kraj i widzą jakiś poważny interes we współpracy z Polską? Za chwilę połączę się z moim gościem i będziemy o tym rozmawiać. Najpierw, jak zawsze, chciałbym bardzo podziękować wszystkim panom. Państwa wsparcie jest niezwykle ważne. Państwa wsparcie powoduje, że ten program jest całkowicie niezależny. Takim był, jest i na pewno takim pozostanie. Zachęcam do dołączenia do tego fantastycznego grona. A teraz już łączę się z moim gościem. A oto mecenasi Układu Otwartego. Casaplaya, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casaplaya to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Oanda TMS Brokers, dom maklerski oferujący możliwość inwestycji w instrumenty z całego świata, w tym fundusze ETF, a także oprocentowanie wolnych środków na rachunku. Kliknij link w opisie. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z Amso obniżysz wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Kliknij link w opisie i pobierz specjalną ofertę dla firm. Halo, aplikacja audio do medytacji i modlitwy, która dba o Twój wewnętrzny pokój, skupienie i zdrowy sen, nawet wtedy, gdy wydarzenia na świecie nie zwalniają tempa. Pobierz z linku w opisie. Marek Magierowski, dzień dobry Marku, były ambasador Polski w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych właśnie, a obecnie dyrektor programu Strategia dla Polski w Instytucie Wolności. Marek, spędziłeś dużo czasu w Stanach. Czy ty, będąc tam, w ogóle zauważałeś to, że Polska jest jakimś istotnym miejscem na mapie dla, nie mówimy oczywiście dla wszystkich Amerykanów, ale dla tych ośrodków opiniotwórczych i decydenckich? Stała się takim punktem na mapie ważnym i istotnym z punktu widzenia interesów strategicznych Stanów Zjednoczonych w dość dramatycznych okolicznościach, mianowicie przede wszystkim po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Wtedy rzeczywiście ja sam odczułem to bardzo wyraźnie, kiedy to Polska nie tylko trafiła na czołówki gazet, portali internetowych i do programów telewizyjnych w Stanach Zjednoczonych, ale także ja osobiście podczas różnych rozmów mniej czy bardziej prywatnych rzeczywiście doświadczyłem tego, jak bardzo zainteresowanie Polską wzrosło. Nie tylko zainteresowanie, ale też oczywiście usłyszałem pewnie niezasłużenie, ja, wiele pochwał pod adresem Polski, polskich władz i rządu, i władz lokalnych, i organizacji pozarządowych, wszystkich Polaków, całego społeczeństwa. Rzeczywiście padało tych komplementów bardzo dużo z uwagi na to, jak się zachowaliśmy jako społeczeństwo, jako naród w tym okresie, szczególnie w tej pierwszej fazie rosyjskiej wojny na Ukrainie. I to była zmiana na pewno narracji, zmiana retoryki ze strony nie tylko władz amerykańskich, nie tylko urzędników, nie tylko oficjeli, ale też ludzi, którzy do tego momentu zbyt wiele z geopolityką wspólnego nie mieli. Dobra, ale zanim wojna wybuchła, to Polska jakie miała znaczenie dla Ameryki? Miała znaczenie przede wszystkim jako członek NATO, jako to państwo, które wypełniało już wtedy swoje zobowiązania, jeśli chodzi o wydatki na zbrojenia. To był także jeden z elementów tych dyskusji, tych rozmów w Waszyngtonie, ale też w wielu innych miastach amerykańskich. Co ciekawe, to był jeden z tych szczegółów, detali naszych relacji dwustronnych i pozycji Polski na arenie międzynarodowej, który się bardzo często pojawiał w tych właśnie konwersacjach i ja często też wspominałem tutaj, będąc w Warszawie, czy rozmawiając z moimi kolegami, że warto ten element właśnie podkreślać, że to jest niezwykle istotne, bardzo ważne i trafiające do umysłów ludzi, którzy zajmują się sprawami międzynarodowymi w Waszyngtonie. Jeden z takich elementów, z których nie tylko mogliśmy być dumni, ale właśnie który był ważny dla Amerykanów. A gdybyś tak popatrzył na mapę Europy i zwłaszcza kiedy
jeszcze przed czasem, przed wybuchem wojny i patrzymy na Niemcy, no, po pierwsze najsilniejsza gospodarka, potężne państwo, Wielka Brytania, Francja, Włochy, wielkie gospodarki, duże państwa, tradycyjni partnerzy Stanów Zjednoczonych, no to Polska jednak była gdzieś tam daleko za tymi państwami. Tak, ja tutaj mam mieszane uczucia i myślę, że wielu Amerykanów także. Po pierwsze, przypominam zawsze w tym kontekście słynne słowa Donalda Rumsfelda, byłego sekretarza obrony sprzed lat, który podzielił Europę na starą i nową. I Polska oczywiście była w tym gronie państw, które wstąpiły do NATO później, najpierw tej pierwszej fali w 1999 roku. Porównując właśnie rozwój wschodniej części czy środkowo-wschodniej części Europy z tym, co się działo w Europie Zachodniej. Jedna, wydaje mi się, ważna uwaga, mianowicie Polska zawsze była tym krajem, który nie miał obsesji antyamerykańskiej, mówiąc bardzo oględnie, która to obsesja pewnie zaczęła się jakoś tam w latach 60., 70., wojna w Wietnamie, potem zimna wojna i różne próby dyskredytowania właśnie pozycji Ameryki czy wolnego świata przez część społeczeństw, czy to Francji, czy Niemiec, czy Wielkiej Brytanii, Hiszpanii, czy Włoch. Oczywiście przy bardzo mocnej ingerencji w dyskurs publiczny ze strony ówczesnego Związku Sowieckiego. No, dzisiaj widzimy to samo de facto i te same narzędzia i te same wpływy ze strony putinowskiej Rosji, ale wtedy właśnie, gdy cofniemy się 50-40 lat, to widzimy wyraźnie, że tendencje były podobne i podobnie myślano o Ameryce. Z wyjątkami oczywiście, kiedy do władzy w Białym Domu dochodzili demokratyczni prezydenci, wtedy nagle zachodnia Europa i co ciekawe, nie tylko te środowiska liberalne, lewicowe, ale także środowiska nieco bardziej konserwatywne były zazwyczaj zachwycone czy to Billem Clintonem, czy Barackiem Obamą. A potem, kiedy dochodzili do władzy prezydenci republikańscy, to się ta wskazówka przesuwała dosyć gwałtownie i zawsze to spojrzenie było dużo bardziej krytyczne. Ja pamiętam jeszcze jako dziennikarz zajmowałem się między innymi krajami niemieckojęzycznymi w Europie i widziałem bardzo wyraźnie, śledząc media niemieckie, jak kolosalna była zmiana, kiedy z Białego Domu, Biały Dom opuszczał Bill Clinton i pojawił się tam młody George Bush. I potem, kiedy George Bush opuszczał Biały Dom i pojawiał się tam Barack Obama, i jak wyraźna była zmiana w nastawieniu niemieckich na przykład mediów. Tak? I powtórzę raz jeszcze, nie tylko tych liberalnych, nie tylko tych lewicowych, ale właśnie kiedy Bill Clinton czy Barack Obama byli chwaleni w sposób dosyć czasami embarasujący, tak młody Bush, już nie wspominając potem o Donaldzie Trumpie podczas jego pierwszej kadencji, byli obiektami dosyć zmasowanych, gwałtownych ataków, kpin, drwin, więc to się nie zmieniło w postrzeganiu przez zachodnie media, zachodnioeuropejskie, amerykańskiej sceny politycznej i z tym mamy też do czynienia dzisiaj. Donalda Trumpa można oczywiście i powinniśmy krytykować za wiele decyzji, zapowiedzi, kroków, szczególnie w tym obszarze, który nas interesuje, czyli polityki zagranicznej, relacji europejsko-amerykańskich, ale jednak ta obsesja antytrumpowska jest bardzo głęboko zakorzeniona, szczególnie właśnie w zachodnioeuropejskich mediach i mam takie poczucie, że owszem, polskie media, część z nich też jest bardzo krytyczna wobec Donalda Trumpa, ale nie ma w ogóle porównania z tym, co wypisują i jak komentują, w jakim stylu opowiadają o prezydenturze Trumpa media zachodnioeuropejskie. Także w tym kontekście to nie tylko nasze wydatki na zbrojenia, to nie tylko nasza postawa w czasie wojny na Ukrainie, ale właśnie ten brak takiego obciążenia, takiego balastu. My zawsze jednak byliśmy bardzo lojalnymi sojusznikami Stanów Zjednoczonych i pragmatycznymi przede wszystkim. To też zawsze starałem się powtarzać i uzmysławiać moim
amerykańskim partnerom, rozmówcom, No tak, że ale na ile to oni zauważali, na ile widzieli wagę Polski? No bo owszem, Polska stanęła, wsparła Amerykanów w Iraku, w Afganistanie, inaczej niż część sojuszników z NATO, no ale ciągle była słabą gospodarką, słabym krajem, politycznie, ideowo bliskim Ameryce, no ale nie był to taki partner, który odgrywa realną rolę. Tak, ale ja powiem dwa zdania o czymś w rodzaju mitologii politycznej w Stanach Zjednoczonych, gdzie od lat ważne jest to, nie jak bogatym, jak silnym militarnie państwem jesteśmy my, czy jakiekolwiek inne państwo, które jest w sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, tylko jak się to państwo odbudowało. Ta historia Feniksa wzlatującego z popiołów jest bardzo istotna, bardzo ważna właśnie w tej amerykańskiej narracji politycznej. I podam jeden konkretny przykład. Kiedy opowiadamy o Powstaniu Warszawskim, ja pamiętam, że oczywiście co roku z okazji rocznicy jakoś tam starałem się o tym Amerykanom opowiadać, między innymi za pośrednictwem platform społecznościowych, ale zawsze pokazywałem nie tylko obrazki te znane nam wszystkim, tragiczne, dramatyczne ze zniszczonej Warszawy po powstaniu w 1944 roku, ale też Warszawy współczesnej. Po co? Po to właśnie, aby pokazać, że oto my zostaliśmy upokorzeni, zostaliśmy Niemcy podczas II wojny światowej dążyli do tego, żeby nas anihilować, ale wstaliśmy z kolan, odbudowaliśmy się i to na przykład, że po roku 89 po transformacji Polska w sumie bardzo szybko się odbudowała i przeszła z systemu socjalistycznego, szczególnie jeśli chodzi o gospodarkę, do kapitalizmu, zaczęła przyciągać inwestorów zagranicznych i przez 30 lat de facto, poza krótkim okresem pandemii, odnotowaliśmy nie tylko nieustanny, ale gwałtowny wzrost gospodarczy. To są bardzo ważne argumenty dla Amerykanów. Bardzo ważne jest to, że Amerykanie dostrzegają, że z jakiego momentu startowaliśmy, a nie w którym momencie jesteśmy dzisiaj. To jest oczywiście też ważne, ale ten moment startu jest bardzo, bardzo istotny z ich punktu widzenia i z punktu widzenia też naszej narracji o tym, dlaczego Polska jest ważna dzisiaj w Europie dla Stanów Zjednoczonych. My to lepiej rozumiemy, zwykle my lepiej rozumiemy niż druga strona, dlaczego my jesteśmy ważni. To chciałem, żebyśmy teraz pogadali o tym, co dziś znaczymy dla Stanów Zjednoczonych, bo już jesteśmy 3 lata ponad 3 lata po wybuchu wojny. Ta wojna z różnych powodów, jakkolwiek to nie za dobre słowo, tak, przestała być tak atrakcyjna, wręcz wzbudza dużo niechęci, tak, znużenie, to wszystko, co nas bardzo irytuje, ale tak jest, taka jest rzeczywistość. Jesteśmy 3,5 roku później. Rozmawiamy dokładnie 18 maja, w dniu wyborów i nic o wyborach nie mówimy. Jak dzisiaj Amerykę nas postrzega, a pytam oczywiście w kontekście też naszych działań, tak, bo działamy razem w Instytucie Wolności i otwieramy pierwszy taki niezależny think tank w Stanach Zjednoczonych. Kilka dni temu zrobiliśmy konferencję na temat polsko-amerykańskiej współpracy. Tam też dużo na ten temat było mówione, ale ciekawe jest to, co mówili Amerykanie, bo to, co my myślimy, to mniej więcej Polacy i nasi widzowie i słuchacze rozumieją. Pogadajmy o tym, co oni mówili podczas tej konferencji, jacy ludzie tam byli, ale też co ty słyszysz na co dzień od Amerykanów, bo wiem, że masz ciągle masę kontaktów. Tak, rozmawialiśmy między innymi o tym, o wspólnych cechach naszych społeczeństw czy narodów. Andrew Michta, który z nami współpracuje i którego serdecznie pozdrawiamy oczywiście, zwrócił uwagę na to, jak postrzegamy, jak rozumiemy pojęcie wolności. My i Amerykanie. To było bardzo intrygujące, bardzo ciekawe i rzeczywiście chyba dla nas wolność smakuje trochę inaczej niż Francuzom, Niemcom czy Brytyjczykom, przy całym szacunku oczywiście.
ale trochę inna jest nasza historia, szczególnie po II wojnie światowej, niż właśnie Europy Zachodniej. I dla nas wolność jest, wydaje mi się, dużo ważniejsza jako pewien koncept, jako pewne pojęcie geopolityczne nawet. Tak? I dlatego i Amerykanie na przykład rozumieją doskonale, dlaczego my tak, a nie inaczej zachowaliśmy się po rozpoczęciu wojny na Ukrainie, po inwazji rosyjskiej, dlaczego wykazaliśmy się tak zdumiewającą, niebywałą solidarnością, sympatią w stosunku do między innymi ukraińskich uchodźców. Ja pamiętam naprawdę żywo te wszystkie rozmowy właśnie o tym, jak przyjmowaliśmy Ukraińców, całe rodziny w naszych domach prywatnych. I to było zupełnie niezrozumiałe i zdumiewające dla Amerykanów właśnie, dla których był to gest zupełnie zaskakujący, niezrozumiały dla nich, ale oczywiście taki, który spotkał się z bardzo ciepłym przyjęciem także tam. Także byliśmy naprawdę chwaleni właśnie za te takie ludzkie, codzienne odruchy. Więc to pojęcie wolności na pewno jest dla nas ważne. Uczestnicy tej konferencji, o której wspomniałeś, też zwracali uwagę na, już rozmawiając o takich szczegółach właśnie geopolitycznych, militarnych, czy wręcz logistycznych, że właściwie bez Polski jakakolwiek pomoc kierowana dla Ukrainy, czy to byłaby pomoc właśnie materialna, wojskowa, czy to byłaby pomoc humanitarna, ta pomoc byłaby niemożliwa bez Polski, bez udziału Polski, bez choćby lotniska awiasiące, bez naszego wsparcia, także administracyjnego. I oni to wszystko doskonale wiedzieli. Oczywiście ludzie, którzy jakoś tam się zajmowali tymi tematami, doskonale to wiedzieli. Jeśli mogę ci wejść w słowo, to ja z różnych moich też innych rozmów, nie tylko na tej konferencji, ale mam wrażenie, że ta wiarygodność, którą myśmy zbudowali nawet w te pierwsze 24, 48, 72 godziny po wybuchu wojny. Znaczy to, że ta Jasionka zaczęła działać tak sprawnie, właściwie z godziny na godzinę, która się przekształciła. To nie był tak, że to trwało 3 miesiące, prawda, rozmowy o wynajmie czegoś, dostarczenia, tylko to po prostu było właściwie od tak. I mam wrażenie, że zbudowaliśmy takie gdzieś głębokie w brzuchu, takie poczucie, że to jest odpowiedzialny partner. Nie? Znaczy, że to są poważni goście. Tak? Znaczy, w dramatycznym momencie oni nagle okazało się nie tylko, że umieją tam wywiesić amerykańską flagę i powiedzieć, że my we love America, tylko po prostu zrobić bardzo konkretne, bardzo ważne i trudne rzeczy. I to myślę, że tak. Ja często spotykałem się z takimi opiniami i w Izraelu, i w Stanach Zjednoczonych o Polsce jako o kraju postkomunistycznym, który właśnie dopiero się rozpędza i nadrabia te wszystkie straty pod każdym względem, które ponieśliśmy w czasach komunizmu. I potem się okazywało, że ludzie, którzy podróżowali do Polski po raz pierwszy na przykład w swoim dorosłym życiu, byli mocno zdumieni tym, na jakim etapie rozwoju my jesteśmy. I bardzo dobrze, że właśnie o tym wspomniałeś, bo mowa tutaj o pewnego rodzaju kontraście, prawda, między percepcją, między tym, jak sobie wyobrażali funkcjonowanie Polski w szerokim rozumieniu tego słowa goście z zagranicy, eksperci i ludzie, którzy jakby byli odpowiedzialni za tę właśnie współpracę, nawet logistyczną, podczas pierwszych tygodni czy miesięcy wojny, kontrast między tym, czego się spodziewali i co zastali. Prawda? Pamiętam taki pierwszy moment, żeby też oddać sprawiedliwość rzeczom, które się działy w różnych momentach i oczywiście mniejszej wagi, ale symbolicznych. Ja pamiętam teraz mi się do głowy mi przyszło to skojarzenie, to akurat Amerykanów pewnie mniej interesowało, ale Europejczyków, jak mieliśmy euro w 2012 roku. Kiedy jeszcze Polska też nie była taka, już dzisiaj wygląda też zupełnie inaczej, ale jednak jak wtedy przyjechały tutaj dziesiątki czy setki tysięcy ludzi z Europy, dziennikarzy, którzy filmowali, robili reportaże z ulicy i to moim zdaniem była wtedy taka akcja PR-owa i nagle zaczęli, kurczę, ten kraj jest porządny, te stadiony są... Krótka dygresja, bo to jest też bardzo ciekawy i dobry przykład. Tam między innymi chodziło o to, jak wyglądały nasze stadiony. Przypomnę, że my wybudowaliśmy tak naprawdę 4 nowe stadiony w Warszawie, Poznaniu, Gdańsku i Wrocławiu. I my zawsze byliśmy
zachwyceni, oczarowani tymi słynnymi stadionami europejskimi, czy to będzie Camp Nou w Barcelonie, Santiago Bernabeu w Madrycie, Wembley oczywiście, Allianz Arena w Monachium i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy je wymieniać, ale większość z tych stadionów to są stadiony wybudowane dekady temu. I już się trochę sypią, już nie są takie ładne, takie eleganckie, takie czyste, jak te stadiony, które my wybudowaliśmy w Polsce tuż przed rozpoczęciem Euro 2012. I to robiło ogromne wrażenie na... I jeszcze wtedy dworce odmalowano, Tak. prawda, wyremontowano lotniska. To zrobiło duże wrażenie i takie rzeczy jakby robią, nie? I to też było to tu w Europie, a ten moment wojny był w Stanach. Dla mnie też było Tylko żebyśmy bardzo... nie popadli w samozachwyt oczywiście, bo to, o czym rozmawiamy od kilku minut jest bardzo ważne i pocieszające, ale oczywiście wciąż ta wizja Polski nieco zacofane i nie funkcjonującej tak dobrze jak niektóre kraje europejskie pokutuje, szczególnie w porównaniu z Niemcami. Niemcy, znów przy moim szacunku dla rozwoju tego kraju i zaawansowaniu gospodarczym, technologicznym, w wielu obszarach po prostu dzisiaj od Polski odstają, między innymi jeśli chodzi o digitalizację pewnych procesów, nawet administracyjnych, urzędniczych właśnie. Niemcy są daleko z tyłu za nami, a nie jest to wiedza powszechna, czy to w Ameryce, czy w innych krajach Europy Zachodniej. Czy w Niemczech. Czy w Niemczech, szczególnie Ale w Niemczech. też nie popadajmy w drugą stronę, jak porównamy PKB, to te różnice dalej takie są, ale oczywiście się zbliżamy. Dla mnie bardzo znaczące, muszę ci powiedzieć, było też to, jak, no nie ukrywam, otwieramy to przedsięwzięcie w Stanach, Warsaw Freedom Institute, tam to tak się nazywa. No i oczywiście miałem olbrzymie obawy, czy ktokolwiek będzie chciał z poważnych ludzi przyjąć nasze zaproszenie, no bo jesteśmy no-name'ami, tak? Znaczy nie jesteśmy znaną w Stanach instytucją. Oczywiście Marek Magierowski był bardzo rozpoznawalnym ambasadorem, ale przy całym szacunku to jednak byliśmy prawie nikim dla nich i udało nam się, zaprosić ze 20 osób ze Stanów Zjednoczonych o bardzo znaczących nazwiskach. I czołowi ludzie armii. Był generał Matthew Van Wanagan, zastępca szefa Shapes, to się nazywa Shapes Deputy Chief of Staff for Operations, jeden z najważniejszych amerykańskich generałów, jeden z najważniejszych ludzi w NATO. Udało nam się zaprosić ludzi z takich potężnych firm jak Raytheon czy Chenier, firma energetyczna. Były doradca Baracka Obamy do spraw cyberbezpieczeństwa, był senator republikański z Teksasu, był kongresmen demokratyczny z Nowego Jorku, byli znakomici eksperci z najważniejszych think tanków. Prowadziła jedną z rozmów dziennikarka CBS News, a w tej rozmowie brał udział główny korespondent Wall Street Journal Jarosław Trofimow. I w zasadzie nie było poza organizacją godzinowo-czasową, tak? Jak wiesz, nie było, nikt nam oczywiście nie wszyscy, były też odmowy, tak? Ludzie, nie wszystkich nam się udało zaprosić, ale dla mnie to przekroczyliśmy, ja się spodziewałem, że będziemy mieć znacznie niższy poziom w sensie rangi tych osób, nie intelektualny oczywiście, a właściwie przyszło nam łatwo ich zaprosić i dla mnie to był też taki znak tego, że kurczę, ta Polska jednak coś znaczy. Też pamiętam, jak rok temu chodziłem z Andrew Michtą po amerykańskich think tankach, to w zasadzie byliśmy w 6 czy 7 tych najważniejszych waszyngtońskich i pytaliśmy, czy są gotowi współpracować z takim polskim think tankiem, jeżeli tutaj powstanie. I wszędzie były pozytywne odpowiedzi, tak? Znaczy to wszędzie było tak, że chętnie zróbmy coś razem, nie? Bo Polska jest dla nas ciekawa. To było dla mnie już wtedy zaskakujące, a teraz ta nasza impreza, którą swoją drogą, przepraszam, że to powiem, jakby możecie Państwo obejrzeć, całą konferencję nagraliśmy, jest dostępna pod linkiem, który pod programem, pod nagraniem Państwo znajdziecie. Marku. Mnie cieszy szczególnie to, że udało się zaprosić do udziału w tej konferencji przedstawicieli amerykańskiej armii, ludzi, którzy zajmują się właśnie relacjami też na poziomie militarnym. Pamiętajmy o tym, że Polska jest jednak największym
nie tylko największym pod każdym względem i powierzchniowym, i ludnościowym krajem Europy Środkowo-Wschodniej, ale także krajem, który buduje jedną z najsilniejszych armii w NATO dzisiaj, nie tylko w Europie. I to jest wiedza, myślę, że dość powszechna wśród najwyższych oficerów armii amerykańskiej, którzy też, ja na to zwracałem uwagę podczas konferencji, którzy też na przykład dużo lepiej rozumieją współczesną Rosję niż wielu amerykańskich polityków, czy europejskich polityków. Nie dają się zwieść rosyjskiej propagandzie, rosyjskiej narracji, nie dają się, nie poddają się podszeptom, na przykład mówiącym o tym, że niepotrzebnie NATO się rozszerzało, czy zbyt szybko się rozszerzało na przełomie wieków. I amerykańscy generałowie, z którymi miałem okazję rozmawiać także w Waszyngtonie, San Francisco, w wielu innych miejscach, znajdowaliśmy wspólny język niemal natychmiast, jeśli chodzi o nasze postrzeganie współczesnej Rosji. Więc myślę, że to też jest ważny element, że Amerykanie widzą, szczególnie właśnie przedstawiciele elit wojskowych. Ale wiesz co, nie wiem czy pamiętasz, bo to razem prowadziliśmy tę ostatnią dyskusję, kiedy rozmawialiśmy z ekspertami i dyplomatami amerykańskimi. Tam byli sami Amerykanie po drugiej stronie. Żaden z Polaków w tej rozmowie nie uczestniczył. I oni wszyscy, zwłaszcza dzisiaj, a nie byli tam tylko przedstawiciele demokratów. Tam pewnie była jedna osoba, która była jakby z obozu demokratycznego, a dwie podejrzewam bliżej obozu republikańskiego, ale wszyscy oni sami z siebie mówili właśnie o tym, że jedną z naszych wartości, tego co my wnosimy, to jest olbrzymia kompetencja dotycząca i Rosji, i Białorusi, oczywiście też Ukrainy. Nie? Ale mówię, że to jest coś, co dla nich jest niezwykle ważne. W Stanach Zjednoczonych często rozmawialiśmy właśnie o doświadczeniu i wiedzy, którą posiadają eksperci z naszych think tanków polskich, z Ośrodka Studiów Wschodnich, Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych i kilku innych jeszcze. I ja pamiętam, że uporczywie wysyłałem im linki do tekstów, raportów publikowanych przez te instytucje i także po angielsku oczywiście. I wszyscy byli zachwyceni, wyrażali się, i wydaje mi się, że absolutnie szczerze, nie kurtuazyjnie, szczerze właśnie, na temat jakości tych raportów. I byli dosyć mocno zaskoczeni, może nie tyle zaskoczeni, co jakby utwierdzało to ich właśnie w przekonaniu, że Polska jest tym krajem, który może się szczycić naprawdę ekspertyzą bardzo głęboką i bardzo szeroką tego, co dzieje się właśnie nie tylko w Rosji, nie tylko jeśli chodzi o politykę zagraniczną Kremla, ale właśnie Ukraina, Białoruś. Dosyć trudne było przekonywanie amerykańskich elit, że powinniśmy zwracać większą uwagę jako właśnie Zachód, jako NATO, jako sojusznicy na to, co się dzieje na Białorusi i na relacje rosyjsko-białoruskie. To był jeden z takich elementów, który pamiętam, to był trudny element w tych wszystkich rozmowach, ponieważ Białoruś zawsze była trochę spychana na bok, przytłoczona jakby tym polityką rosyjską i wojną na Ukrainie. Więc my staraliśmy się jako dyplomaci, nie tylko polscy, ale też na przykład krajów bałtyckich, pamiętam. Często, że tak powiem, działaliśmy wspólnie, żeby przekonywać amerykańskie elity, że Białoruś także jest ważna. Ale wracając do tego wątku początkowego, rzeczywiście Amerykanie dostrzegają i doceniają to, jaką wiedzą my dysponujemy, czy to będzie wiedza, którą moglibyśmy określić jako biały wywiad, czy właśnie wiedza trochę bardziej głęboka, to jest coś, o czym Amerykanie doskonale wiedzą. No i to jest to coś, co na pewno chcemy wnieść my też jako Instytut Wolności Tułatam, Warsaw Freedom Institute do Stanów i tą wiedzą chcemy się dzielić i zapraszać tam ekspertów też z tych polskich think tanków, o których mówiłeś. Ośrodek Studiów Wschodnich, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych, znakomite instytucje. Zresztą PISM działa, organizuje od czasu do czasu konferencje. Na swojej konferencji, bo wspomnimy też o wcześniejszej konferencji poniedziałkowej, tym razem stacjonarnej, która się odbyła w Warszawie. Też w moim przekonaniu bardzo udana, właśnie z udziałem wielu ekspertów z tych think tanków polskich, o których przed chwilą wspominaliśmy. Tak. A tam prezentowaliśmy tezy do
raportu, który ukaże się, raportu, który pisze dla Instytutu Wolności Andrew Michta, raportu na temat roli Polski w regionie pod względem Tak, szczególnie bezpieczeństwa. myślę, że warto o tym napomknąć, szczególnie w kontekście tego wymiaru północno-wschodniego Tak. NATO, czy w ogóle szerzej rozumianej naszych sojuszy w tej części świata. I rozmawialiśmy między innymi o naszej współpracy z krajami nie tylko bałtyckimi, ale też skandynawskimi. Współpracy politycznej, militarnej, gospodarczej. I znów wrócę tutaj do tego, co powiedziałem kilka minut temu. Wydaje się, że jest w Europie kilka krajów, które po prostu rozumieją Rosję dzisiejszą, putinowską nieco lepiej niż kilka krajów Europy Zachodniej. I tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju dylematem, prawda? Dlatego, że to pytanie odwieczne, czy powinniśmy się bardziej przytulać do największych stolic Europy Zachodniej, które rzeczywiście nadają ton choćby relacjom europejsko-rosyjskim. Mieliśmy do czynienia z wizytą kilku ważnych polityków europejskich, liderów w Kijowie kilka dni temu. No i pytanie brzmi właśnie, jak Polska powinna się, mówiąc kolokwialnie, ustawić w tej właśnie konfiguracji. Czy bardziej współpracować głębiej z Berlinem i z Paryżem, dwiema stolicami, które od lat przecież właśnie narzucają pewien ton dyskusji, w dobrym czy złym znaczeniu tego słowa, bo oczywiście też można by wiele tych decyzji i propozycji padających ze strony kolejnych prezydentów Francji i kanclerzy Niemiec, można by je krytykować, czy właśnie powinniśmy położyć większy nacisk na współpracę regionalną. Dorzućmy do tego jeszcze nasze starania, nasze wysiłki, żeby wzmocnić współpracę w ramach inicjatywy Trójmorza. To są wszystko bardzo ważne pytania i dylematy, przed którymi stajemy, na które oczywiście nie ma żadnych jasnych, prostych, jednoznacznych odpowiedzi, ale wspomnijmy o tym, że jednym z priorytetów Instytutu Wolności jest właśnie rozwój tej współpracy na odcinku północno-wschodnim. Czyli O tym bardzo dużo tam mówiliśmy, co oczywiście nie znaczy, że... Finlandia, Dania i tutaj staramy się rozwijać naszą współpracę, także z innymi think tankami z tych krajów właśnie. Tak. Nawiązujemy tam też kontakty. Uważamy, że to jest niezwykle ważny kierunek dzisiaj dla Polski i taki strategicznie ważny. Nie? Znaczy, że to jest ten kierunek, który nas i może wzmacniać, no bo tamte państwa są zamożne, poważne i co najważniejsze, rozumieją zagrożenia w ten sam sposób. Tylko żebyśmy dopowiedzieli, ponieważ Marko, jeśli pozwól, go skończę, bo żebyście też państwo dobrze zrozumieli nas. Znaczy, my nie proponujemy jakichś działań, nie wiem, alternatywnych wobec Unii Europejskiej, tak? Czy mówimy, że nie wiem, Niemcy, Francja nie są ważne. Oczywiście są bardzo ważne i należy współpracować, natomiast tutaj ten kierunek powinien nas i bardzo wzmocnić, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, ale również powinniśmy, moim zdaniem w każdym razie, rozwijać współpracę polityczną. I jeśli ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, to też a propos tego, co u nas się działo. No, kilka dni temu gościliśmy ambasadora Danii w instytucie i były zasady tak zwane Chatham House Rules. Nie możemy cytować, ale możemy powiedzieć jedno, to na pewno, że sposób postrzegania zagrożenia z Rosji jest tak. Ja słyszałem, jakbym po prostu siedział w centrum Warszawy w najlepszym ośrodku analitycznym dotyczącym zagrożeń dla naszego kraju. Tak? Znaczy znakomicie, przedstawiciel, ambasador Danii znakomicie rozumiał te zagrożenia i to było takie, mam wrażenie, bardzo głęboko przemyślane i to widać, że tamta myśl jest zakorzeniona i to jest niezwykle dla nas ważne. A mówiąc o myśli i tym strategicznym spojrzeniu, warto też chyba wspomnieć, że także Instytut Wolności stara się patrzeć przyszłościowo. W ramach Instytutu Wolności w Warszawie działa, jakby pewnie państwo wiedzą, Szkoła Przywództwa i chcemy też rozszerzać działalność Szkoły Przywództwa właśnie na cały region. Bardzo ambitne plany, żeby stworzyć coś w rodzaju takiej szkoły dla młodych liderów właśnie z krajów bałtyckich i z krajów skandynawskich, bo wiemy doskonale, że ta perspektywa, szczególnie w tej części świata i szczególnie w kontekście naszych relacji z Rosją, nie może być perspektywą do kolejnej konferencji prasowej czy do kolejnych wyborów, tylko musi być właśnie wizją długofalową, strategiczną, 10-20-letnią, ale żeby taką wizję strategiczną realizować i żebyśmy wszyscy doskonale, Polacy, Litwini, Duńczycy,
żebyśmy wszyscy doskonale rozumieli te zagrożenia, które płyną właśnie szczególnie ze strony Rosji, no to musimy budować właśnie te elity ludzi dzisiaj 30-40-letnich, którzy za kilka czy kilkanaście lat będą właśnie premierami, ministrami spraw zagranicznych, ambasadorami w różnych krajach. I tutaj chcemy budować sieć kontaktów, która w naszym przekonaniu będzie bardzo ważna i będzie, mam nadzieję, owocować właśnie w tym dłuższym terminie w kontekście naszej współpracy z krajami Europy już nie środkowo-wschodniej tylko, ale właśnie północno-wschodniej. No i to samo dotyczy Stanów Zjednoczonych i tego projektu, który jest już nawet bardziej zaawansowany, bo to ten nasz oddział w Waszyngtonie, Warsaw Freedom Institute, też będzie pracował na rzecz szkoły przywództwa, tak? Bo te nasze kontakty będą też owocować tym rozmaitymi działaniami, czy też sprowadzeniem wykładowców, czy pewnymi wspólnymi działaniami otwierającymi na Stany. By the way, przepraszam przy okazji, nie lubię tych anglicyzmów, chociaż mówimy o Stanach. Do końca maja możecie Państwo zgłaszać się do Szkoły Przywództwa. Zachęcamy bardzo. Link do szkoły też znajdziecie Państwo pod nagraniem. Znakomici wykładowcy. Tu jest bardzo dużo o biznesie też, nie? Bardzo dużo o budowaniu strategii biznesowych, bardzo dużo wykładowcami są bardzo często przedsiębiorcy, ludzie, którzy zbudowali firmy, a też to wszystko, co my robimy, to jest budowanie bardzo dużego, wpływowego networku ludzi z biznesu, z administracji, którzy mają doprowadzić do tego, że Polska była najlepszym miejscem do życia na ziemi. Ale Marek, jeszcze jedna rzecz, wracając do tego głównego wątku naszej rozmowy, czyli co znaczymy dla Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy pamiętasz, zapytaliśmy ich o to, zwłaszcza chyba w tej ostatniej rozmowie, ale w pierwszej też. Ale najbardziej mi to utkwiło, ten wątek rozmowy z ekspertami, z dyplomatami. Jak Polska powinna się zachować w kwestii zakończenia wojny? Tak? Znaczy czy powinniśmy rozważać wysłanie polskich wojsk na Ukrainę, czy jaką rolę Polska powinna odegrać? Ja pamiętam... Na szczęście my jako think tank nie musimy podejmować ale musimy rozmawiać na ten temat. I pamiętam, że to, co było bardzo, chyba, nie wiem, czy wszyscy to powiedzieli, co najmniej dwóch uczestników powiedziało to bardzo jasno. Najważniejszym zadaniem, Stany Zjednoczone, oczekujemy, żeby Polska obroniła Polski, żeby Polska była w stanie obronić siebie. I to jest wasze najważniejsze zadanie. Zbudowanie dlatego, że armii. To jest dzisiaj dyskusja już nie tylko o tym, jak powinna się zakończyć wojna na Ukrainie i jak Ukrainę wzmacniać nadal, tylko to jest też dyskusja właśnie o Polsce, o Rumunii, o Mołdawii, o krajach bałtyckich, jaka przyszłość czeka nas, nie tylko Ukrainę. Szczególnie mroczne są te przepowiednie i wizje, kiedy sobie założymy na przykład taki scenariusz, w którym Ukraina jednak tę wojnę przegrywa. Ja oczywiście mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale musimy niestety jako ludzie, którzy starają się jakoś tam analizować sytuację geopolityczną w tej części Europy, musimy taki scenariusz też zakładać. No i oczywiście jest to scenariusz bardzo ponury i tragiczny w dłuższej perspektywie i w tym kontekście ważne jest właśnie to, o czym ty wspomniałeś i o czym mówili eksperci podczas tej konferencji, że Polska powinna przede wszystkim mieć cel jeden, to znaczy doprowadzić do sytuacji, w której mielibyśmy świadomość, znaczy i elity polityczne, i całe społeczeństwo, że jesteśmy w stanie się obronić przed ewentualną potencjalną agresją ze strony Rosji, nie wiem, w ciągu 48-72 godzin, czy nawet bronić się przez dłuższy czas. Ukraina broni się 3 lata. No właśnie, posiadając takie zdolności obronne, nowoczesne, trwałe i mając gwarancje ze strony państw NATO, to jest też ważne. Myślę, że mało osób sobie zdaje z tego sprawę, że owszem, jesteśmy członkami NATO i pewne zasady obowiązują w tej organizacji. Przede wszystkim zapisy artykułu 5 Traktatu Waszyngtońskiego, które, ja wszystkich zawsze zachęcam do przeczytania na spokojnie tych paru zdań, które w artykule 5 się znajdują. I niestety nie ma tam automatyzmu reakcji wojskowej, militarnej ze strony innych członków sojuszu. Jest tam mowa o tym, że każdy z członków sojuszu powinien
podjąć kroki zgodnie z tym, co uzna za stosowne. Więc jeżeli niektórzy europejscy przywódcy odpukać, ale jeżeli niektórzy europejscy przywódcy w przypadku ataku ze strony Rosji na jednego z członków NATO uznają, że stosowne będzie wystosowanie i opublikowanie tweeta wyrażającego oburzenie i zmartwienie, no to jakby wypełnią też artykuł 5 Traktatu Waszyngtońskiego, niestety. I powinniśmy sobie mówić o tym wprost, otwarcie, że najlepiej byłoby, gdybyśmy rzeczywiście liczyli na siebie, zanim zaczniemy liczyć na to, że pojawi się tu nagle kilka amerykańskich dywizji. Ale to, co jest ważne, dla mnie w każdym razie, co mi tak głęboko tam zapadło, że zwłaszcza, że mówi to akurat tu konkretnie James Carafano z Heritage Foundation, czyli fundacji zbliżonej do obecnego obozu władzy w Stanach Zjednoczonych, ale i on, i ambasador Fried w podobnym tonie, który jest, jak rozumiem, z drugiej strony tej amerykańskiej sceny, że oni dobrze rozumieli, dlaczego Polska niekoniecznie powinna fizycznie być na Ukrainie, że jest wiele powodów, dla których mogłoby to nie być rozsądne. No, I że, że takich oczekiwań tam nie ma. Oni mówili, wy macie się zbroić, my chcemy. Tak jak pytaliśmy, czego wy chcecie, znaczy co jest ważne dla Ameryki. Dla Ameryki jest ważne, żebyście wy mieli silną armię, która jest w stanie obronić Polskę, bo wtedy my mamy tam, do tego już nie dopowiadali, tak, ale w domyśle, no wtedy my mamy spokój, bo wiemy, że tam jest silna reprezentacja naszego sojusznika. Ja pamiętam dyskusję wiele lat temu, kiedy wysyłaliśmy nasze kontyngenty do Iraku czy Afganistanu. Ja nie mam jednoznacznej opinii na temat tego, czy powinniśmy rzeczywiście wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę. Tym bardziej, że nie wiemy, jakie miałyby być ramy prawne takiej operacji i tak naprawdę jaki będzie ten końcowy etap wojny, czy dojdzie... To jest osobna rozmowa, ale dzisiaj mówimy o amerykańskim postrzeganiu nas. Ale wracając do tej naszej współpracy militarnej ze Stanami Zjednoczonymi, ale także z innymi sojusznikami, między innymi z Danią, o której tutaj wspominaliśmy kilka razy, w Iraku, a w Afganistanie i w kilku innych miejscach jeszcze, to pamiętam te dyskusje i kontrowersje i też debaty na temat tego, czy my powinniśmy ponosić taką ofiarę. Bo jednak, jak ja przypomnę, jeśli dobrze pamiętam, ponad 40 polskich żołnierzy, między innymi w Afganistanie, zginęło. Ale jednak dzięki temu naszemu udziałowi fizycznemu w operacjach właśnie w tych krajach, no jednak te więzy także osobiste się bardzo wzmocniły. Ja pamiętam opowieści generała Andrzejczaka, byłego szefa sztabu generalnego polskiej armii, kiedy to też naszego wykładowcę. Kiedy poznał właśnie, jeśli dobrze pamiętam, w Afganistanie Marka Milleya, który potem został szefem połączonych szefów sztabów w Stanach Zjednoczonych, czyli de facto dowódcą całej wszystkich amerykańskich sił zbrojnych. Więc poznali się tam, zadzierzgnęli przyjaźń i przyjaźnią się do dzisiaj. I takich historii pewnie moglibyśmy opowiadać setki. To brzmi patetycznie, ale to braterstwo broni rzeczywiście jest bardzo silne. A potem przekłada się też na braterstwo, na współpracę polityczną bardzo często. Oczywiście. Nie, ja też tu nie chcę, po pierwsze nie chcę, żebyśmy zaczęli dzisiaj dyskusji na ten temat, zwłaszcza, że to mogło być jakoś tam zahaczyć o kampanię, ale i ja też, to nie jest wcale takie jednoznaczne, czy powinniśmy być tam, czy nie powinniśmy, tak? To jest bardzo ważny i ciekawy temat. Ja wyłącznie cytuję to, co mówili nasi amerykańscy partnerzy, znaczy, że oni nie mają takich oczekiwań, tak? Znaczy, że oni dzisiaj w każdym razie, no pewnie gdybyśmy powiedzieli, że chcemy wysłać tam 100 000 polskich wojsk, to powiedzieliby super, nie? Ale to nie, ale realistycznie oni rozumieją, że to niekoniecznie byłby dobry ruch ale bardzo doceniają to, że my inwestujemy w polską... Ostatnie zdanie, jeśli pozwolisz. Tak. Jest oczywiście wiele sposobów na to, jak nadal pomagać Ukrainie i nie musi to być kontyngent wojsk polskich, który zostanie wysłany do, nie wiem, strefy zdemilitaryzowanej, która być może powstanie na Ukrainie.
Powtórzę raz jeszcze, trudno przewidzieć, jaka będzie ten ostateczny format rozmów pokojowych, ewentualnego porozumienia pokojowego na Ukrainie, ale ważne jest to, żebyśmy mieli świadomość, mieli wizję, jak powinniśmy, nawet zakładając, że nie wyślemy tam wojsk, jak powinniśmy nadal pomagać Ukrainie i w tym kontekście tego tematu nie poruszyliśmy, ale może uda nam się podczas kolejnej rozmowy, jak powinien wyglądać polski udział i polska rola w odbudowie Ukrainy. I tu jest, mam wrażenie, dużo paradoksalnie poważniejsza dyskusja i trudniejsza z naszego punktu widzenia, w jakim formacie polskie firmy, polskie przedsiębiorstwa czy polskie państwo powinno właśnie uczestniczyć w odbudowie Ukrainy po hipotetycznym zakończeniu wojny. No i w ogóle jak Polska to nie tylko powinna brać udział w odbudowie Ukrainy, ale w ogóle jak budować relacje z partnerem, który będzie kluczowy. Bo ja teraz, to mówiąc szczerze, jak gdzieś do mnie mocno to dotarło, wbiło mi się to w głowę, kiedy chyba ze 2 tygodnie temu byłem tam na Ukrainie, też jakby zawożąc pomoc dla armii, bo się w to angażuję po prostu jako obywatel. Z Exenem jeździłem, polecam Państwu jego zbiórki, wspierajcie Exena. Uważam, że to jest ważne, bo to jest w naszym interesie, a to jest też ważne, żeby budować takie właśnie relacje. Przez takie gesty bardzo dużo budujemy na przyszłość, naszą pozycję, ale wiesz, zdałem sobie sprawę, no dobra, ta wojna się zakończy, nie? Kiedyś. No miejmy nadzieję, że się zakończy w miarę, nie wiem kiedy. Nie wiemy tego. Nie jestem w stanie przewidzieć, ale się zakończy. I jeśli nie zakończy się bardzo źle, to Ukraina zostanie z prawie milionową armią, którą będzie utrzymywać. To nie jest tak, że ta wojna się rozpieszy, ta armia się rozpierzchnie, jak obawiali się niektórzy tak, że oni teraz, ci żołnierze sfrustrowani będą krążyć po Ukrainie i po Polsce i po innych państwach. Prawdopodobnie oni zostaną, bo ta armia zostanie utrzymana. Ukraina odbudowuje przemysł zbrojeniowy. Przede wszystkim nie odbudowuje, tylko buduje nieprawdopodobny przemysł dronowy. I to, ja widziałem tych żołnierzy, tam morale ciągle jest całkiem niezłe, tam jest duża część tej armii, to są niezwykle profesjonalni ludzie. Zdałem sobie sprawę, że oni dzisiaj to może być, pod niektórymi względami mogą być bardziej sprawni od armii amerykańskiej, bo oni są po prostu ostrzelani. Przez 3 lata uczestniczą aktywnie w działaniach. I że to nagle po wojnie będzie państwo z najsilniejszą armią na kontynencie. Polska nie będzie mieć nigdy takiej armii. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby, nie? Ale to będzie bardzo poważny partner. Przy wszystkich krytycznych uwagach wobec korupcji, niefunkcjonującego państwa ale które to nie jest tak, że ono zupełnie nie funkcjonuje. Odbiegliśmy od tematu. Słuchaj, spróbujmy spuentować. Czym dzisiaj, znaczy na ile Polska jest dzisiaj ważna Puenta będzie bardzo krótka, mianowicie Polska będzie ważna dla Ameryki pod warunkiem, że my sami o to zadbamy, że my będziemy przekonywać Amerykanów, że Polska jest ważna, bo samo z siebie to nie wyniknie i sami Amerykanie, szczególnie jeśli mówimy o trochę jakby szerszym spojrzeniu na amerykańskie społeczeństwo, sami Amerykanie do takiego wniosku nie dojdą. Oczywiście mówiliśmy tutaj o elitach, o ekspertach, o ludziach z think tanków, politykach, przedstawicielach amerykańskiej armii, którzy oczywiście mają wiedzę dużo głębszą na temat Polski, roli Polski geopolitycznej w tym regionie, no ale całe społeczeństwo amerykańskie, no, jak się domyślasz, no, myślę, że w wielu stanach amerykańskich, gdybyśmy spotkali zwykłych obywateli, to trudno byłoby im nawet wskazać Polskę na mapie Europy, więc też powtórzę po raz kolejny, nie popadajmy w samozachwyt. To nie jest tak, że Amerykanie patrzą na Polskę i są właśnie Polską zachwyceni i gotowi do pochwał. Tutaj musimy sami zadbać o to, żeby Polska nadal była dla Ameryki ważna. No i tą ciężką pracę mamy zamiar wykonywać i co jest ważne, też żebyście Państwo nas dobrze zrozumieli. Po pierwsze, my jesteśmy organizacją, która w Stanach nazywa się takie organizacja non-partisan, czyli ponadpartyjną, taką, która nie staje po żadnej stronie. Tak jak na tej konferencji byli przedstawiciele obu stron z Polski i obu stron ze Stanów Zjednoczonych, tak chcemy, żeby było. Chcemy współpracować i z Polonią, i z liderami Polonii w Stanach Zjednoczonych, i z polskimi przedsiębiorcami, którymi chcemy otwierać
pomagać ich tam wspierać w Stanach Zjednoczonych, tych, którzy chcą inwestować w Stanach, czy robić interesy w Stanach, ale też chcemy współpracować i gromadzić wokół nas te największe talenty biznesowe i naukowe, technologiczne z Polski, których tam jest bardzo wiele. Ja spotkałem bardzo wielu fantastycznych tych nowych polskich przedsiębiorców, którzy otwierają czy pracują w rewelacyjnych firmach. No fajnie było, żeby na końcu to były polskie firmy, które po prostu tam mają swoje oddziały, ale to się dzieje i my chcemy te procesy wspierać i też chcemy prowadzić takie działania, które doprowadzą do tego, że kiedy następna jakaś komisja dotycząca, która ma się zajmować tym, którym krajom sprzedawać chipy albo jakieś inne wyrafinowane, wysokotechnologiczne produkty amerykańskie, żeby nie wpadło jej do głowy, że żeby to było automatyczne w ich głowie, że Polska jest tym krajem, z którym należy blisko współpracować, bo to jest w interesie Stanów Zjednoczonych. To chcemy im pokazywać, tłumaczyć, zapraszać naszych ekspertów, pokazywać polski biznes, polską gospodarkę, polską armię i polskie państwo. I chcemy też z państwem współpracować. Dobrze powiedziałem? Zgadzam się w 100%. Cieszę się bardzo. Marku, bardzo ci dziękuję. Ja również Dziękuję państwu. To ja ci dziękuję, a teraz pożegnam się z państwem. Serdecznie dziękuję. Zapraszam państwa do współpracy też w naszych przedsięwzięciach. Napiszcie komentarze. Przy okazji, jeśli uważacie, że warto wspierać Układ Otwarty, to też do tego zachęcam. Mój profil jest na patronite.pl. Dziękuję bardzo, pięknej niedzieli, a jeśli słuchacie tego w poniedziałek, to pięknego poniedziałku albo wtorku. Pozdrawiam, do zobaczenia.